асыв, ті видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина. Каналан Сӧветын пансисны бюджет кузя кывзӧмъяс. Медводдзаӧн лоис экономика госпрограмма. Ставнас 19 лоӧ. Кыдзи пасйис парламентӧн веськӧдлысь Надежда Дорофеева, дасьтысьӧмыс мунӧ кык ыджыд документ подулын. Найӧс дасьтӧны федеральнӧй да республикаса тшупӧдын. Тайӧ 2025-ӧд воӧдз Россиялӧн сӧвмӧм да 2035-ӧд воӧдз республика сӧвмӧм. Одна из ключевых задач бюджета на плановый период. Бюджетлӧн медшӧр могъяс пиысь ӧти, кыдзи пасйис юралысь, президентлӧн 2004-ӧд номера майся тшӧктӧмъяслысь олӧмӧ пӧртӧм. Нӧшта пуктывны подув 12 национальнӧй уджтаслы. Та вӧсна республикаса бюджет колӧ бура дасьтыны, колӧ стӧча видлавны быд статья. Бӧрйыны, кутшӧм туйвизьяс медводз колӧ могмӧдны сьӧмӧн. Шӧр туйвизь, ичӧт да шӧр бизнеслы отсӧг кольӧм во вичмӧдлісны 250 миллион. Локтан во сьӧм министерство вӧзйӧ чинтыны сьӧмсӧ 30 миллион вылӧ. Йӧзӧн бӧрйӧмаяс абу сӧгласӧсь. Со своей стороны, я считаю, что по развитию малого и среднего предпринимательства. Ме лыддя, мый ичӧт да шӧр бизнеслы отсалӧмын оз став уджыс вӧчсьы. Колӧ тайӧ программаӧ сьӧмсӧ содтыны. 2018-ӧд воын вӧчӧма уна. Уна аддзысьлӧм вӧлі. Тшӧтш колӧ содтыны шайтъяс и ичӧт да шӧр предпринимательство фондӧ. Регыд депутатъяс видлаласны и бюджет оланпас серти экспертъяслысь кывкӧртӧдъяс. Нуӧдас сійӧн юӧртан-арталан палата. Сигӧртас удж ведомствояс костса комиссиялӧн заседание, мый мунас ноябрь 16-ӧд лунӧ, Госсоветлӧн сессия ноябрь 22-ӧд лунӧ. Комиын ӧтув бура сӧвмӧ школьникъяслӧн Россияса ӧтмунӧм. Та йылысь юӧртіс федеральнӧй эксперт Елена Белорыбкина. Гӧсьтъяс регионӧ воисны семинар вылӧ. Висьталас Татьяна Супряткина. Республикаса семинар — тайӧ пыр ыджыд лоӧмтор. Ӧтилаын чукӧртчӧны велӧдысьяс, вожатӧйяс, воспитательяс. Ставныс, кодъяс уджалӧны челядькӧд, отсалӧны налы сӧвмыны, тӧдмавны гӧгӧрбок. Регион непростой с точки зрения того, что... Регион абу кокни, школа зэв уна, карсаяс, сиктсаяс. Торъялӧны ӧта-мӧдсьыс ёна, но колӧ аддзыны ӧти туйвизь, медым ышӧдны челядьӧс, велӧдысьясӧс общественнӧй олӧмӧ пырӧдчыны. Талун миян республика челядь ӧтмунӧм сӧвмӧдӧм серти 10-ӧд местаын. Пыр пырӧдчам кутшӧмкӧ конкурсъясӧ. Те инициативы, которые предлагает РДШ для детей и для взрослых. Россияса школьникъяслӧн ӧтмунӧм вӧзйӧ сымында конкурс, пыр быдсикас семинаръяс. Том велӧдысьяслӧн эм позянлун челядькӧд ӧтув водзмӧстчыны, уджавны накӧд топыда. Таво Иркутскын вӧлі семинар, регыд Санкт-Петербургын котыртасны. Федеральнӧй тшупӧдын пыр мыйкӧ вӧзйӧны и челядьлы. Семинарыс мунас нёль лун. Та кадӧн чукӧртчысьяслы колӧ видлавны ӧтмунӧмлысь водзвыв воськовъяс. Первый блок, он связан с управлением. Уна юалӧм удж котыртӧм серти, воспитайтан юкӧн кузя, кадръяс дасьтӧм и нӧшта идеология серти. Кывйыс эськӧ талун абу моднӧй, но зэв колана, ӧд ми асьным вочавидзам юалӧм вылӧ: а мый ми вӧчам, кутшӧм мог ас водзын сувтӧдам челядькӧд уджын? Оз на став велӧдысь окотапырысь пырӧдчыны общественнӧй олӧмӧ. И тайӧ гӧгӧрвоана: быдлунся урокъяс, отсчётъяс, быдсикас кабалаяс пасъялӧм бӧрын кадыс нинӧм вылӧ оз коль. Но ӧтмунӧм колӧ сӧвмӧдны, мед челядьыс кыскыны прӧст кад коллялӧмысь. И ӧтмунӧм йылысь колӧ унджык юӧртны, мед школьникъяс асьныс пырӧдчисны общественнӧй уджӧ. Татьяна Супряткина, Евгений Стокас, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. А Сергей Гапликов уджалӧ Белоруссияын юрнуӧдӧ союзнӧй канмулӧн регионъяс форумса делегацияӧн. Таво сійӧ мунӧ Могилёвын. Миян регион да республика костын ёртасьӧм йылысь сёрни муніс нин. Кыдзи юӧртісны юралысьлӧн пресс-службаын, кыптывлісны юалӧмъяс вузасьӧм да экономика кузя, туризм серти. Виччысьӧны, мый Сергей Гапликов пырӧдчас сиктсаяслӧн заседаниеӧ. Таво вит туйвизь: аграрнӧй политика, оланпасъяс выльмӧдӧм, экономикаын висьтысьӧм, том йӧзлӧн политика да лыдпаса экономика. Идём к цифровой экономике. Мунам лыдпаса экономика дорӧ, петкӧдлам асьнымӧс кыдзи IT-страна. Миянлы эм мый йылысь висьтавны Россияса Федерациялы и ошйысьны, мыйӧн озырӧсь программистъяслӧн юръяс и кыдзи вузавны тӧдӧмлунъяссӧ. Форум мунӧ быд во, ставнас пырӧдчӧны 2000 гӧгӧр морт, и на лыдын Россияса 20 губернатор. 90 йӧр, 61 йӧзаин, ӧти карса парк. Таво выльмӧдасны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас серти Комиын. Ставыс тайӧ лоӧ вӧчӧма ноябрь помӧдз. А ӧні дась 83 процентыс. Татшӧм лыдпасъяс юӧртіс вице-премьер Константин Лазарев. Буретш регионса коммунальнӧй овмӧс министерство кывкутӧ программа вӧсна. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажысь. Мокчой сиктса культура керка дорын пыр йӧза. Тані пыр шойччӧны верстьӧ челядь. Уналы таӧныс лоис радейтанаӧн, но тадзи эз пыр вӧв. Мы находимся на возвышенности. Ми сулалам керӧс вылын, муыс тані васӧд, быд во тулыс артан уйдӧ. Ми ставсӧ таті тыртім лыаӧн, мускияс вӧчим. Водзын тані муыс нюркодь вӧліс. Ытва дырйи ставсӧ зэрӧн нуис. Ковмис выльысь вӧчны дренаж, гӧгӧр шыльӧдны лыаӧн да изйӧн. Отсаліс сійӧс бурмӧдны лӧсьыд гӧгӧртас уджтас. Тані вӧчисны мускияс, сувтӧдісны лабичьяс да урнаяс. В сельском поселении Сизябск это Сизябскын, Чилияюрын, Изьваын. Сэні выльмӧдім йӧръяс да паркъяс, пыран туйяс. Тайӧ Ухта район. Тані уджтасӧ пырисны карса да воднӧй посёлокса 14 участок. Татчӧс олысьяс бӧрйисны асьныс кутшӧм йӧр выльмӧдны. Комсомольскӧй улич вывса керкаын олысьяс ӧні нимкодясьӧны шыльыд туйӧн. Тані нӧшта сувтӧдасны выль лабичьяс да ывлавса би. Ну вот из-за луж только. Эз кӧ ва гураныс вӧв, а сідзсӧ ставыс бур. Вот эськӧ сувтӧдісны потшӧс, кыдзи кӧсйысисны. Ми эськӧ татчӧ дзоридзьяс пуктім, ставыс мича вӧлі. Социалистическӧй улич вылын сулалӧ челядьлы выль ворсанін. Татчӧс олысьяс важӧн нин кӧсйисны сійӧс. Та вӧсна корисны вӧчны уджтас серти. Нӧшта найӧ ассьыс сьӧмсӧ содтісны. Ӧд лӧсьыд гӧгӧртас уджтасӧ ворсанінъяс оз пырны. Йӧръяс мичаммисны буретш водзмӧстчысь войтыр отсӧгӧн. Знаете, я хочу, чтобы вы задали некий такой почин. Вот давайте мы наведём вот на этой территории, на всей, вот идеальный порядок. Ну, насколько это, конечно, возможно, да, с ухоженными там бордюрами, с соответствующими скамейками, освещением, с площадками и так далее, да, чтобы люди выходили, у них вот, знаете, на душе была радость. Вот он выходит, чтобы у него комфорт, который был в его квартире, он продолжался на этой придомовой территории, да. Проектӧ пырӧдчис 45 муниципалитет. На пиысь 16-ыс эштӧдісны нин таво вылӧ урчитӧм став уджсӧ. На пӧвстын Печораса Кожва посёлок. Тані ӧти улич вылын вӧчисны выль мостки. Кык шойччанін, челядьлы ворсанін, клумба да лабичьяс. Сэні, кӧні водзын ветлӧдлісны машинаяс, талун гуляйтӧны зонпосни. Татчӧс власьт нӧшта кӧсйӧ бурмӧдны орчча инъяс. В Кожве у нас 3000 жителей, население. Кожваын миян 3000 олысь. Татчӧ волывлӧны челядьыскӧд бать-мам, верстьӧяс, пӧчьяс, пӧльяс. Эм кӧні шойччыны, пукыштны. Тані орччӧн эм футболасян поле. Сэсся кӧсъям кыпӧдны спортивнӧй шӧрин. Уна кӧсйӧм и воркутинечьяслӧн. Таво найӧ бӧрйисны Победалы сиӧм парк. Сэні зэв ёна радейтӧны шойччыны карсаяс. Тані кыпӧдасны ворсан да спорт площадкаяс. Ладмӧдасны светодиод би да сувтӧдасны лабичьяс. Пасъям, мый карса парк вежсис нин. Сэтчӧ сувтӧдісны дорӧм потшӧс, ворсан площадка да карлысь шӧр пас, кӧрлысь мыгӧр. Мичаммисны и йӧръяс. Я в этом городе и живу с 4 лет. Я была каменщиком и очень много здесь построила. И вот это вот всё то, что опять возрождается, мне это очень приятно. Ну, слава богу. А тайӧ 80 метра кузьта поссӧ нюжӧдісны неважӧн Чилимдінын. Сійӧ йитӧ Улыс сиктсӧ выль юкӧнкӧд. Коркӧ тайӧ шор вомӧн вӧлі пуктӧны пӧв, а сэсся вӧчисны постӧр. Но сійӧс быд тулыс-ар ытва дырйи ваӧн тыртӧ. Выль пос вылӧ федеральнӧй бюджетысь вичмӧдісны миллион гӧгӧр. Очень многие люди этот выбор именно поддержали. Уна йӧз ошкисны. Талун чилимдінсаяслы, кодъяс олӧны Улыс сиктын, тайӧ поскыс зэв колана. Оз ков лэччыны вильыд поскӧд. Республикаса юркарын дзоньталісны 20 йӧр. 2019-ӧд во кежлӧ лӧсьӧдісны 39 заявка. Уджтас подулын выльмӧдісны Мичуринса парк. Один из основных критериев — это, конечно, чтобы двор был. Миян мог, медым вежсьӧмсӧ казялісны унджык морт. Йӧръяс овлӧны и ичӧт, и ыджыд. Уджтасӧ пырӧдчӧны карса олысьяс. Найӧ медводз бӧрйӧны, кутшӧм инъяс колӧ выльмӧдны. 2019-ӧд воын уджъяс пансясны Сыктывкарса Строитель микрорайонын. Талун дасьтӧны проектсӧ. Республикаса ӧткымын сикт вермӧны ошйысьны, мый уджъяс помалісны нин. Ӧтувъя инъяс да йӧръяс вежсисны Емваын, Синдорын, Чиньявӧрыкын, Одыбын, Леткаын, Войвожын, Зеленечын, Пажгаын, Визин да Югыдъягын. Елена Кононова, Любовь Филиппова, «Юрган» телеканал. Личӧдъяса регионса олысьяслы лекарствояс сетасны ас кадӧ. Та йылысь миян эфирын юӧртіс дзоньвидзалун министр Дмитрий Березин. Сійӧ вынсьӧдіс, мый во заводитчигӧн кутшӧмсюрӧ медикаментъяс ньӧблісны эз уна, мыйла эз вӧв сьӧм. Но тулыснас республика сетіс содтӧд миллиард джын. Сэки ньӧбисны, шуам, тест-полоскаяс, сахарнӧй диабетӧн висьысьяслы шприцъяс. Сідз, Кулӧмдінса олысь висьтасис и инсулин тырмытӧм йылысь. Мы обязательно разберёмся по инсулину, потому что Ми быть туялам инсулин кузя серпассӧ. Ньӧблім тырмымӧн. Мӧд делӧ, вуджӧ кӧ морт мӧд инсулин вылӧ. Ньӧбны сійӧс колӧ кад, но пырджык овлӧ. А тест-полоскаяс серти висьталі нин, мый медводз ньӧбам медколана препаратъяс. Норасьӧм воис Сыктывкарысь. Сэні висьысь тӧлысь нин оз вермы босьтны ингалятор. Ухтаын оз тырмыны пыкӧса висьӧмъясысь лекарствояс. А Абъячойын куим тӧлысь нин виччысьӧны сулазин. Дмитрий Березин вӧзйис шыӧдчыны йӧзлы дзоньвидзалун министерстволӧн пӧсь линия вылӧ. А ӧні недыр кежлӧ сувтлам, видзӧдӧй реклама. «Газпром» юӧртіс Ямалысь унджык биару вайӧм йылысь. Сёрниыс мунӧ Бованенково — Ухта — коймӧд вез да Ухта — Торжок йылысь. И кыдз юӧртӧ «Коммерсантъ» газетыс, доныс уджтасыслӧн 900 миллиард шайт. Трубаяс колӧны, мед петкӧдны газсӧ, и вермас лоны сёрнитчыны Китайкӧд. Тайӧ кабаласӧ вынсьӧдӧма сентябрь 24-ӧд лунӧ президент бердса сӧветлӧн заседание дырйи. Пасъям, Ямалса биару туялӧм пыр паськалӧ, и «Газпромлы» пыр колӧны выль трубаяс. Сыктывкар — Нарьян-Мар туйлӧн Ира — Елька — Джером туй кост кӧсйӧны восьтыны октябрь помын. Туй овмӧсӧн веськӧдлысь Евгений Изергин миян каналын юӧртіс, мый тайӧ лоас 25-ӧд лунӧ. Сы серти кӧсйисны восьтыны туйсӧ дорожникъяслӧн лунӧ, но эз удитны. Материалъясӧн могмӧдысьяс торкӧны асфальт вольсалӧм. Туй веркӧсыс дась нин, но ӧтар-мӧдарсянь шлагбаумъяс. Согласно концессионному соглашению. Концессиялӧн сёрнитчӧм серти, мый кырымаліс республикаса правительство, туй юкӧнсӧ колӧ эштӧдны 19-ӧд воын. Но туй вӧчысь котыр уджалӧ ӧдйӧджык, да таті ветлӧм ми восьтам октябрь помын. Кольӧм вежонын туй вӧчысьяс миянлы юӧртісны, мый удж эштӧдӧны, ми чукӧртім удж примитан комиссия. Тайӧ вежонын вольсалісны асфальтобетоннӧй веркӧс, ӧні вӧчӧны потшӧсъяс, ставнас лоас 15 сюрс метр кузьта, да мавтӧны туй вывса сер. Кыдзи ми юӧртлім нин, туй вылӧ петӧны нин автомобильяс, но сьӧм мынтӧмӧн. Водительяс весиг висьталӧны, уна вештӧны. Транспорт министерствоын юӧртісны, мый серпас йылысь тӧдӧны, машинаяс надзӧникӧн лэдзӧны. Артмӧ тайӧ мыйла тӧвся туй ва улын. Сыктывкарса дача кутысьяс майшасьӧны. Обществоясын бара на лоис зэв уна эновтӧм пон. Гожӧм помасис, кӧзяинва мунісны патераясӧ, а со нёль кока ёртъяслы местасӧ ӧні абу тырмӧма. Йӧз шуӧны, воысь во шӧйтысь пон лыдыс содӧ. Сьӧлӧма йӧз юӧртӧны на йылысь Сыктывкарса «Друг» приютӧ. Волонтёръяс корсьӧны выль горт, но артмӧ тайӧ зэв гежӧда. Собаку Альму мы взяли с дачи, она всю весну обитала вместе с дачниками. Альма понмӧс ми босьтім дача вылысь, сійӧ тулыс быд оліс дачникъяскӧд. Гожӧмнас сійӧс вердісны, а шойччан сезон помасис, колисны ӧтнассӧ. Некод оз кӧсйы босьтны аскӧдыс, миянлы лои босьтны. Светлана Ельдецова водзӧ корсьӧ Альмалы выль кутысьясӧс. Понмыс шань, лӧсялас ас керкаын олысь семьялы, шуӧ Сыктывкарысь ань. Сійӧ весиг юӧртӧ та йылысь ӧтуввезйын. Корсьӧ бур сьӧлӧма йӧзӧс. Люди, которые оставляют собак на дачах, я думаю, что это безответственность. Йӧз, кодъяс эновтӧны понъясӧс дачаяс вылын, кывкуттӧмӧсь. Ӧні гӧгӧр зільӧны, мӧвпалӧны ӧта-мӧд йылысь, тӧждысьӧны, но век жӧ эмӧсь шог дорӧ веськодь йӧз. Налы колӧ кывкутны пемӧсъяс вӧсна, кодъясӧс видзисны гожӧмбыд. Тайӧ понмыс аддзӧма аслыс кад кежлӧ оланін Максаковкаса дача котырын, ӧти беседкаын. Участок кутысьяс белкаӧс оз вӧтлыны, вердӧны. Шуӧны, сылӧн пӧ эм и бӧжа ёрт, шуӧны Федяӧн. Тайӧ гозъясӧс тані унаӧн тӧдӧны. Йӧз вылӧ пӧ оз усьласьны. Корсисны эськӧ кӧзяеваӧс да эз аддзыны. Мӧд тӧв нин нёль кокаяслы ковмас овны ывлаын. Все подкармливают. Женщина вон даже зимой ездит, правда, она... Ставӧн найӧс вердышталӧны. Ӧти ань весиг тӧвнас волӧ. Но керкаӧдзыс оз вермы мунны, шорӧдз сӧмын, водзӧ туйыс абу. А найӧ сэні нин виччысьӧны. Дерт, жаль понъястӧ. Кодсюрӧяс и усьласьны сэсся пондӧны. Оз позь тадзи вӧчны. Найӧ ӧд ловъяӧсь. Босьтін кӧ, ну бӧр гортад, карас. А асьнысӧ кӧ тадзи тшӧтш кольны да тшыг видзны. А со мыждыны кывкуттӧм кӧзяеваӧс сыысь, мый эновтӧны пемӧсъясӧс тӧв кежлӧ, оз артмы. Пемӧсъясӧс нӧйтӧм да жаль тӧдтӧм видзӧмысь уголовнӧй статья эськӧ эм, но та пӧрйӧ мыж вӧчӧм вынсьӧдны он вермы. Йӧз пасйӧны: тулыссянь шӧйтысь пон лыдыс пӧ чинӧ, тыдалӧ, тӧвйынысӧ удайтчӧ оз ставныслы. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Югыд ваын олысь пемӧсъяс йылысь документальнӧй фильм чукӧртісны 10 фотоловушкалӧн видеоысь. Дасьтісны сійӧс национальнӧй паркын зільысьяс Вуктылса телевидениеын зільысьяскӧд. Материал чукӧртісны кык во сайӧ. Войвывса вӧрса олысьяс йылысь 20 минут кузьта фильм ӧні нин позьӧ видзӧдны ставлы. Тайӧ уджыс пӧ вермас кыскыны выль туристъясӧс. Кӧть и тавося сезонын нин воліс тӧдчымӧн уна шойччысь. Передвигаются лоси быстро, отлично плавают, могут находиться под водой до минуты. Йӧраяс гырысь да ичӧт, сюра да сюртӧм. Буретш тайӧ пемӧсъясыс медся тшӧкыда веськавлӧмаӧсь фотоловушкаяслӧн объективъясӧ. Аппаратура ӧшлӧма югыд валӧн лунвыв да войвыв суйӧръясын. Национальнӧй паркын шуӧны, фотоловушкаяс пӧ эськӧ ыджыд буртор, но дӧзьӧритны найӧс зэв дона. Постоянно приходится их обслуживать. Пыр колӧ видзӧдны, ньӧбны батарейкаяс. Колӧ, мед наӧн вӧдитчис кужысь морт. Таво национальнӧй паркӧ воліс 10 процент вылӧ унджык турист. Югыд ваӧн шойччис 7 сюрс морт, абу сӧмын Россияысь. И в этом году впервые получила такую популярность наша любимая. Таво медводдзаысь ыджыд чукӧръясӧн кутісны волыны миян Манарага вылӧ. Сингапурысь кайлісны 59 турист. Тайӧ вӧліс сентябрын. Гӧраыс вежавидзана. Да сы йылысь тӧдӧны весиг Сингапурын. Водзӧ виччысям вит пӧв унджык туристӧс тайӧ странаысь. Национальнӧй паркын зільысьяс ассьыныс документальнӧй туялӧм кутасны нуӧдны и водзӧ, регыд помаласны видзӧдны выль видео. Быд татшӧм удж бӧрын восьтӧны войвывса пемӧсъяслӧн олӧмысь выль гусяторъяс. Константин Куратов, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал, Вуктыл. Пансис Россияса ыджыд нимъяс федеральнӧй конкурс. Йӧзлы колӧ бӧрйыны нималысьяслысь нимъяс. Найӧс содтасны 45 аэропортлысь ним. На лыдын и Сыктывкар эм. Вӧзйисны нуӧдны конкурссӧ Роч словесность, Роч географическӧй общество да Россияса общественнӧй палата. Почему аэропорты? Есть очень хорошие примеры, и здесь коллеги выступят. Мыйла аэропортъяс? Эмӧсь зэв бур примеръяс. Со ме вӧлі Ростов-на-Донуын. Сэні неважӧн восьтісны выль аэропорт. Дыр мӧвпалісны, кыдзи сійӧс шуны. Карса веськӧдлысьяс нуӧдісны ӧтувъя гӧлӧсуйтӧм. Шуисны аэропортсӧ Платов нимӧн. Тайӧ казакъяслӧн нималана генерал, 1812-ӧд вося войналӧн герой. Аэропортын весиг вӧчӧма экспозиция. Сы отсӧгӧн став тайӧ уна миллион йӧзӧс, кодъяс локтӧны да лэбӧны карысь, тӧдмалӧны, коді сэтшӧмыс вӧлӧма Платов. Тайӧ зэв бур шуӧм. Тайӧ петкӧдлӧ, мый понда панӧма и тайӧ конкурсыс. Конкурс мунас некымын тшупӧдын. Нимъяс пӧвстын культура, туялӧм, общественнӧй удж вӧчысьяс, военачальникъяс да мукӧд. И та вылын миян ставыс. Бура коллялӧй лун.